Wel, helo a chroeso I sesiwn gyntaf Maes ar y Maes fel rhan o Steddfod Amgen. Yn cadw cwmni fi heddiw mae Meilir Rhys Williams sydd yn wyneb cyfarwydd ar S4C, y Myd y Theatr, ac yn eiriau fwy hun ar Twitter, mae o yn a friend of Dorothy. Meilir, be yn hynny mae hynny'n golygu I rai o'r gwylwyr sydd ddim gwaith yn gwybod? So, mae hwnna'n cod. Dyna pam mae'n gysylltiad clir rhwng y ffilm Wizard of Oz a'r gymuned hoiwch, os oedd Judy Garland yn cael ei gweld fatha un o'r arwyr i'r gymuned, fel llais i'r gymuned. Ac oedd o'n cod estalwm, os oedd ti eisiau gofyn, os oedd rhyw ddyn arall yn hoiw, ti'n gofyn, is he a friend of Dorothy? Gan ofyn, Dorothy wrth gwrs oedd cymeriad Judy Garland yn y ffilm, ac os oedd nhw'n deud, yndi mae o, dyna sut oedd ti'n ffeindio allan bod rhywun yn hoiw. So, I'm a friend of Dorothy. So mae pobl yn dysgu bethau wrth i ddyn ymlaen. Nes i'n gwneud bach yn ymchwil, a nes i weld ar bio Twitter chdi, yn amlwg o'n i'n gwybod be oedd o, ond na ni. Wel, bwriad o sgwrsio yma, Meilir, ydy jyst I ddysgu mwy am bobl Cymraeg LGBT sydd yn ein plith ni. Ac dwi'n edrych ymlaen I ddysgu mwy amdano chdi, really, ac am dy safbwyntiau di ar lot o bethau gwahanol. A dwi'n mynd I drio peidio siarad gormod ac gwneud siŵr bod ti'n siarad digon. Felly, dwi'n mynd I ofyn I gychwyn, os ydych chi jyst eich sôn chydig am y cwestiwn stereotypical yma pawb person hoiw neu person LGBT yn cael ei ofyn, sut os di allan? Ac dwi'n casau y cwestiwn yna, ond mae hefyd yn eitha diddorol, o'r mae stori pawb yn wahanol. Wrth gwrs. Dim problem. Lle ges I fy magu, fy ngeni a fy magu yn Llanuwchlyn yng Ngwynedd, ac nes I ddechrau dy gymod efo'n rhywioldeb. Dwi'n gwybod erioed bod fi'n hoiw, neu dwi'n gwybod bod fi'n wahanol erioed. O'n i'n wahanol i'n ffrindiau I fe, lle hyd pan o'n i'n blentyn, y ffordd o'n i'n chwarae, jyst yn reddfol, lle. A wedyn, ond delio efo'n rhywioldeb go iawn, mae'n siŵr o'n i'n arddegau, yn sylweddoli, ac hefyd o'r ffordd o'n i'n cael yn rhin can rhai certain bobl. O'n i'n gwybod bod fi wahanol. A wedyn, pan o'n i'n 15, nes I wirioneddol, nes I stryglo'n ofnadwy efo dy gymod efo bod yn hoiw, ac wedyn nes I ddod allan i'n ffrindiau yn y coleg, 2 wythnos ar ôl dechrau yng Ngholeg Lerpwl yn y Liverpool Institute of Performing Arts. Nes I ddeud fy ffrindiau fi bod fi'n hoiw, ac wedyn, blwyddyn wedyn, pan nes I adra dros yr ha, nes I ddeud fy nheulu. Ac dwi'n lwcus iawn oedd yn nheulu fi gyd yn gwybod, ac yn gefnogol tu hwnt, ac maen nhw wedi bod erioed. Felly, ma'n i'n lwcus iawn fan hyn. So be nes I stryglo hefo ta? Os oedd pethau mor, chos os ydi heb deud wrth neb, be oedd y strygl na? Dwi'n meddwl mae plant a pobl ifanc, mae yna duedd o bigo ar rhywun maen nhw'n gweld yn vulnerable neu efo rhyw rinwedd ohonyn nhw sy'n wahanol. Felly, nath o ddechrau, mae'n siŵr diwedd ysgol gynradd, cael gwybod bod fi'n wahanol a geiriau yn cael ei anelu at chdi sydd ddim yn gret, ac nath o wrth gwrs gynyddu yn yr ysgol uwchradd. Ac wedyn, doedd gwelededd lot o bobl, doedd ddim lot o bobl yn lleol o'n i'n nabod oedd yn hoiw ac yn byw yn gyhoeddus ac yn hyderus. Yn unigolion, ond yn llawer, ac felly doeddwn ni ddim yn hyderus. Doeddwn ni ddim yn teimlo bod yna leif yn y gymuned yma. Ac unigolion, lleiafrif bach iawn, nath neu fi deimlo felly. Mae'r rhan fwyaf o'r bobl yma'n hyfryd. Ond ar y pryd, o'n i'n ffeindio hi'n anodd. O'n i'n gweld bobl hoiw ar y teledu, ond ddim mewn cymuned Gymraeg. Felly dyna oedd y strygl I fi. Oedd o'n rhywbeth, ti'n meddwl, sydd yn ynysig just i'r fel cymuned Cymraeg, neu ti'n meddwl bod yn amlwg mae'n rhywbeth cyffredin, da ni'n clywed lot o bobl yn sôn am ti'n meddwl bod nhw ddim yn perthyn. Ond oedd o'n wahanol mewn unrhyw ffordd o'r rhan bod yn Gymro Cymraeg ac yn berson sy'n rhan o Gymru a'i Chymreictod fel bethau. Dwi'n meddwl bod yn
uniongyrchol just yna, ond dwi'n meddwl bod o'n hefyd yn rhan o gymuned, o'n i'n teimlo'n gymaint, dwi'n yn berson sy'n cyfri hyn yn Gymro yn amlwg, ac yn balch iawn o hynny, ac felly doeddwn ni ddim, hyd yn oed yn y gymuned Gymraeg, doeddwn ni ddim yn gweld gwelededd o bobl hoyw. Felly, y blaw ar y teledu weithiau, os neu'r lwyfan mewn ffordd i lornus, felly ddim bod o'n waeth nag yn well, jyst bod o hefyd yn y gymuned yma, o'n i'n teimlo'n rhan fawr ohoni, rhan fawr ohona fi, jyst bod fi ddim yn teimlo bod swn i'n gallu bod yn rhan ohoni. A dyna nath wneud i ti ddisgwyl, dwi'n cymryd chdig o flynyddoedd wedyn tan bod ti'n teimlo bod ti'n gallu deud y rhywun am tro gyntaf? Ia, doedd o ddim tan i fi symud i ffwr i Lerpwl am flwyddyn, nes i sylweddoli bod modd i fi ddod allan. Dwi'n cofio yn iawn pan o'n i'n chweched yn breuddwydio ac yn deitha hyn, ti'n mynd i orfod just actio, ti'n mynd i orfod priodi hogan a cael plant, a wedyn wrach yn hwyrach yn dy fywyd y gallu di wahanu a dod allan a bod yn hapus wedyn pan yna ddim ffocws arna chdi. Ond tra bod ti'n ysgol a tra bod ti'n ifanc, a rhai fi jyst rhoi pen lawr. A wedyn yr eiliad eisiau Lerpwl, fel dwi'n dweud, o fewn 2 wythnos nes i ddod allan, achos o'n i mewn coleg perfformio ac felly di ddechmygu oedd o'n goleg efo lot o bobl amrywiol, o gefndiroedd amrywiol iawn yna, felly yn sydyn iawn nes i ddall, mae modd i fi ddod allan a bod yn hapus. Ac wedyn drwy hynny, ac a gwared o'r cwilydd yna, di cael ei, oedd y tu fewn i fi, oedd di tyfu dros y blynyddoedd, nes i weithio'n galed iawn yn cael gwared ar hwnna, mwyn gallu dod allan a bod yn hyderus, bod yn hapus, ac yn Gymraeg. Fab, a dyn, ti'n di edrych yn ôl ers hynny? Na, am really. Wel, diolch am cyfrannu fo. Fel dwi'n dweud, mae'r stori pawb yn wahanol yn di. Ac dwi'n meddwl, dwi'n cofio yr amser yna, yn union y teimladau yna ti'n sôn am, yn teimlo bod ti ddim ar rhan o gymuned ac o gymdeithas. Ac hefyd yn teimlo fatha, mi fy rhaid i fi smalio bod fi ddim yn hoiw am beth. A rwan yn y gwaith dwi'n neud, dwi'n deud yr gair hoiw neu LGBT neu beth, bob brawddeg, a dwi'n gorfod pinsio'n hyn weithiau feddwl bod fi wedi dod i bwynt o'n lle dwi'n deud yma'r aml, ond nid pawb sy'n mor ffodus dwi'n cymryd neu i allu gymod ar siwrne dwi'n meddwl, ond mae pobl dal yn gweld yn anodd hyd heddiw. Os ydych chi deud rhywbeth i'r persona oedd ti'n 15 mlwydd oed yn ochr bala, be fysa ti'n dweud rwan yn edrych ar lliw ti wan lle? Trystia bod y deulu ti'n digaru di. Ac mae cofia mae unigolion yn unig oedd yr heine. Ydy'r heine sy'n rhoi yr amser caled na i chdi. Ac achos dwi'n teimlo weithio bod cymunedau cefn gwlad yn cael gymaint o stic am fod yn ara deg o ran datblygu agweddau tuag at amrywiaeth, ac mae mhrofiad i'r symud adre wedi bod yn un calonogol tu hwnt, ac felly swn i'n deud fi hyn yn iau bod na well i ddod. Ti'n clisio, ond mae'n wir. Na, mae'n hyfryd. Wyt ti'n gweld y pobl na gwbl rwan? Do. Lot fawr yna di ymddehira fi ers hynny. O'n i ddim di disgwyl, mae'r ffaith bod fi'n gallu... O'n i byth yn mynd allan. Oedd yn ffrindiau fi gyd yn mynd allan pam ni'n chweched, o'n i byth yn mynd allan. Fyswn i'n mynd i'r dafarn leol yn Llanuwchllyn i partion ffermwyr ifanc, ond fyswn i'n mynd allan achos y profiadau ni'n gael. Ac ers ymwneud yn ôl, jyst ddim yn croesi meddwl i, a'i allan rwle. A dwi'n meddwl bod y lot yn edrych yn hyder i hefyd, ac delio efo'r cwilydd mewnol nad gyda fi, ac diffyg hyder. I bobl adra, jyst i cael dallt lle ti wedi bod, so ys ti o Llanuwchllyn i... So nes i flwyddyn y Lerpwl, nes i diploma yn Lerpwl, wedyn nes i ddod adre am yr ha, wedyn nes i lawr i Lundain am 2 flynedd, i wneud gradd cyn symud, ac nes i aros o fanno, o'n yn goff am tua blwyddyn a hanner wedyn, a wedyn nes i symud i Gaerdydd am tua 2 flynedd, dwi'n meddwl, a wedyn nes i symud nôl i'r Gogledd.
Ta 5 mlynedd yn ôl bellach. Mwy na, ie, ta 5 mlynedd yn ôl. Ie, so ti wedi bod o gwmpas yn deiryddol. Fatha, ac dwi'n tynnu goes, ddim bod i swnio fel o gwbl. Oedd o ddim bod i... Anyway, no, at y pwynt. So ie, so, a sut mae symud o le i le yn cymharu o rhan y profiad na? So, nes ti dweud bod 3 wthnos mewn i symud i Lerpwl, nes ti wedyn dod allan. Sut mae Gaerdydd i dinesad eraill ti wedi byw yn ac yn ôl wan yn cefn gwlad Cymru yn cymharu? Mae'n lot yn edrych o just cyfarfod bobl wahanol, dydy. A dwi ddim just yn sôn am y gymuned LGBTQ+. Dwi'n sôn am pawb bob cyndiroedd gwahanol. Mae o yn... Wrth gael yr holl brofiadau yna, dwi wedi dod i nabod fy hun o well, ac yr hyder yna fi'n hyn, dwi'n cynyddu. Felly, ond o ran profiadau, yn amlwg oedd Lerpwl yn ddinas fywiog tu hwnt, geisio lot o hwyl yna, ac o'n i'n teimlo'n rhydd iawn. Llundain o'n i'n teimlo fatha bod fi'n hollol, so ti'n un o filiynau yna, felly ti'n hollol anwybodus yna. Ddim anwybodus, ti'n hollol anweledig yna, am y ffordd. Dod nôl i Gaerdydd, o'n i mor falch o gael bod yn ôl yng Nghymru. Ar ôl bod yn Llundain, ges i ddigon. Ac cael bod nôl yng Nghymru, a bod mewn dinas yn brofiad bendigedig. A wedyn, fel ti'n dweud, dwi wedi gwneud cylch cyfaidd ad nôl i'r gogledd, ac yn edrych rwan dros y cyfnod clo yma, dwi wedi bod yn Llanuwchlyn. Ac dwi wrth fy modd bod nôl y gogledd, a dwi'n cofio pan nes i adael, nes i dweud dwi byth yn dod yn ôl yma. Ac dwi wrth fy modd, dwi'n gweld fy hyn yn gadael yma, ers dod yn ôl i'r gogledd. Sydd yn braf iawn i gael deud, a fel dwi'n deud, mae mhrofiad i felly, dwi'n mond yn sôn am fy mhrofiad i, a dwi'n siŵr bod bobl eraill fo profiadau gwahanol, ond ers i fi symud nôl i'r ardal, dwi'n cael trafodaethau amrywiol tu hwnt efo bobl yma, ac dwi ddim yn teimlo bod fi'n cael arwahanu ar ran fy rhywioldeb o gwbl yma. A pethau di newid, felly, yn huge i chdi o gymaru a sut o pethau pan oedd ti'n nôl yn yr ysgol? Beth sydd wedi newid ta, ti'n meddwl? Beth sydd wedi creu y newid na? Wel, mis ar ôl i fi gael yng Ngeni, doedd Section 28, ddoedd i enw fo, i RIM, sef rhan o gyfraith doedd, dwi'n cofio pwy oedd y prif weinidog ar y pryd, Margaret Thatcher o sioc horror, sef mae'r dyfyniad gan ei fan hyn, be oedd o. So dyma oedd Section 28. The amendment stated that local authorities shall not intentionally promote homosexuality or publish material with the intention of promoting homosexuality. Wan oedd hwnna, ddoth hwnna i RIM yn y mis Mai ar ôl fi gael yng Ngeni, yn 1988, ac dim ond tan 2003, dim ond yn 2003 gafodd hwnna i dynnu. So yn ei hanodd, be o hwnna oedd basically'n deud, fatha, da chi ddim yn cael sôn am unrhyw beth hoiw yn yr ysgol neu mewn awdurdodau lleol. Oedd yn golygu bod athrawon hyd yn oed fatha, oedd efo teuluoedd, neu bod nhw'n hoiw hunain, enghraifft, yn methu, doedd nhw ddim yn teimlo bod nhw'n gallu bod yn athrawon, heb sôn am bethau. Yn allal. Ac yn ei hanfod, roedd yn Llywodraeth Brydeinig ni yn deud bod yna gywilydd mawr ynghylch bod yn hoiw o gymuned LGBTQ, na ddylid addysgu pobl. Ac dyn ni'n gwybod mae diffyg addysgaeth ydy'r peth gweitha ran cynyddu casineb ac anwybodaeth. Felly, ac nes i brofi hynny'n uniongyrchol yn mynd drwy, yn tyfu fyny, ddau fel yna. Ac nifer fawr ar enghreifftiau lle oedd yr anwybodaeth hynna a'r cwilydd oedd wedi cael ei gefnogi gan y Llywodraeth, oedd yn cael ei feithrin gan y Llywodraeth ni, yn bwydo fewn i'n cymdeithas ni, ac oedden ni fel person hoiw wedi profi hynna. Dwi'n cofio un enghraifft o berson mewn sefyllfa awdurdod yn gofyn i griw ni bobl ifanc dylse bobl hoiw gael ei saethu ac yn ei gyflwyno fo fel sgwrs. Wel, testyn dadl? Ie, testyn dadl, a bod hi'n destyn dadl i ni'w chael, heb sôn a bod hi'n destyn dadl ofnadwy o beryg ac
anfoesol. Ond yn y sefyllfa yna, oedd rhaid i fi wrando ar rhai o'n ffrindiau fi, a nid o'i ffrindiau fi, bobl ifanc, yn rhai nhw, dan bwysau yn teimlo bod rhaid iddyn nhw dweud, dylsyn bobl hoiw gael ei seithi. Ac dwi dal yn cofio hynna heddiw. Ond, dwi'n meddwl, cymryd cam yn ôl ac jyst yn meddwl am hynny, fatha, does am rhyfedd nag oes, bod ni'n tyfu fyny fel bobl hoiw wedyn yn teimlo'r cwilydd yma. Na. O cuddio pwy ydyn ni, oherwydd, bod ni'n cael yn trin yn mor wahanol. Dwi wedi colli geiriau rili i ehangu ar hwnna, ond... Mae jyst yna'r peth yna lle nid yn unig mae bobl yn gofyn wan pan bod ni'n dathlu tymor praid. Wel, nid yn unig mae bobl cyn yn amser iawn gan rifoedd cyn hynny wedi cwffio ar gyfer yn hawliau ni, ond nid yn unig oedden ni'n gorau gwneud y gwaith a'r bobl, fel dwi'n dweud, sydd wedi dod cynna fi yn y gymuned, wedi gorau cwffio i newid y gyfres a newid y cymunedau dyn ni'n byw yn nhw, ond hefyd y gwaith yna, mae hwnna yr effaith yna ymynyddol mae hwnna wedi gael ar bobl. Fel dwi'n dweud, dwi'n fedra ma'n siarad am hrafiadau fi, ond dwi'n cofio teimlo yr cwilydd yna. Ac felly, mae'n waith mewnol, mae lot o bobl yn gorfod i wneud. Ydy, a dwi'n cofio, dwi ddim yn berson grefyddol, dwi'n cofio gweddio cyn mynd i gysgu, yn gweddio, dweud dwi'n eisiau bod yn hoiw. A dwi'n meddwl fatha, y profiad gafes i, dod am rian hebyg i'r hyn ti di sôn am mei, ond fel, mae jyst yn, mae angen cymryd cam yn ôl, meddwl, wel, sam rhyfedd bod ni, bod na bobl sydd hefo cwilydd o pwy ydyn nhw, neu wedi teimlo bod nhw'n methu mynegu pwy ydyn nhw. Oherwydd mae o'n gallu bod yn anodd allan yna, yndi, ac yndi mae pethau newid yn slo bach, ond mae hwnna'n gwestiwn, dwi'n newid sgwrs fan, ond cwestiwn da ni'n cael yn aml yn gwaith, ydy pan bod angen y licen sydd yn ymgyrchu dros hawliau LGBT, mae gennych chi'ch hawliau, mae gennych chi'ch priodas cyfartal, mae chi'n gallu mabwysiadu er enghraifft. Dwi'n meddwl fatha, sy'n mewn pethau i rhywun sydd yn dal yn ysgol neu rhywun sydd yn tyfu fyny ac yn methu dod allan. Mae'r profiadau yna, maen nhw'n dal yn teimlo yr un peth ac oedd ni pryd hynny, dydy? Yndi, ac mae'n hawdd iawn, dwi'n meddwl, i ni mewn gwlad sydd yn gymharol rhyddfrydol, a dyna ydy'r gair, liberal, dwi'n defnyddio'r gair cyfer, diolch yn fawr, neu da, i ni deimlo wan, nedig ni genedlaeth, dwi'n hyn, ond dwi'n 22, ond i ni, y genedlaeth sydd wedi buddio o waith ymgyrchu bobl ddoeth o'n blaenau ni, mae'n ddigon hawdd yn ni wedyn i styn o'n mynd, gret, mae'n cool. Dwi'n cael bywyd hawdd wan, ond ti'n sbio beth sy'n digwydd dal rwan rond y byd, dim ond wythnos yma etholwyd Prif Unedig newydd yn Gwlad Pwyl, sydd yn agored yn erbyn ac yn ymgyrchu yn erbyn bodolaeth bobl yn gymuned LGBTQ. Mae'r beth sy'n ymlaen Rwsia, nath Alun Saunders rannu ar Twitter wythnos yma, fap o'r byd ac sydd yn dangos o gwledydd hynny sydd ddim yn saff i bobl o'r gymuned LGBTQ ymweld â nhw. A mae o'n ddychrynllyd ac felly dwi'n meddwl fedrwn ni ddim. A dwi'n dweud hynny sydd fy hun, fedrwn ni ddim just eistedd bod yn gyfforddus achos mae net a waith i wneud yn dweud. Gallwn ni'n eistedd yn dwylo yn allan ac just meddwl mae gennym ni'n hawliau wedyn, mae rhaid i ni just erbyn hynny. Un peth dwi'n dweud yn aml di, nid just brwydro am hawliau dyn ni erbyn hyn, dyn ni hefyd yn brwydro i ddiogelu yn hawliau sydd yn barod. Mae dal yn afiach, dwi'n meddwl, bod pethau fel hunaniaethau, fel ti a fi, yn gallu cael ei droi mewn i testyn dadl, lle mae gwleidyddiaeth a gwleidyddion yn teimlo fatha bod nhw'n gallu chwarae gêm efo bywydau ac hawliau bobl. Ac mae'n drist, just i siarad i'r pwynt beth ti'n sôn am Gwlad Pwyl, mae'n ofnadwy o ran yr hyn sydd yn digwydd mewn rhai ardaloedd. Ac ar ben hynny, ti'n gwybod, yn enedig efo'r drafodaeth Black Lives Matter sy'n digwydd ar y funud,
yn cael ei gynnwys yn y drafodaeth hynny, neu yn y symudiad hynny, mae pwysigrwydd bywyd merched traws ac yn benodol ac ti'n gweld yr ystadegau rhai sy'n cael ei llofruddio, mae o'n ddychrynllyd, a ti'n sôn am hyn yn America, ac mae'n enghreifftiau am Mhrydain, felly mae'n ddigon hawdd yn enwedig i fi fel dyn gwyn, i ddeud, dwi'n cael pigo efo mhigar nawr rwan, felly mae gais dyn o, fatha. Ddim i fynd ar sgwrs ar drywydd Dwi'n cofio'r y quote yn berffaith, ond Marsha P. Johnson, Marsha P. Johnson, Backlys yng Ngeiriau, fatha efo'r quote yn deud, fatha, sgen neb ei hawliau, tan bod pawb efo'i hawliau. A dwi'n meddwl bod hwnna'n rili bwysig i ni gofio pam mae'r rhai ohono ni sy'n fwy privilege o fewn y cymuned ni sydd yn teimlo yn eitha cyfforddus, yn teimlo fel, actually, mae jobs done. Pryd hynny mae'r amser wedyn i ni ddefnyddio'n egni ni i helpu rheini sydd ddim yn cael amser mor gret. Symud ag at heddiw ag meddwl am be mae bobl yn gallu neud. Be wyt ti'n teimlo fatha ellid pobl wneud i ymgyrchu dros hawliau, bod o yn hawliau bobl di neu hawliau bobl LGBT. Oherwydd, dwi'n gwybod sy'n teimlo hyn weithiau, ond mae rhyw dimod dwi'n teimlo ar adegau fel ymgyrchydd, lle dwi'n ffocysu'n llaisu, oherwydd mae gen ti Twitter sydd just fel echo chamber. Be fysa dy gyngor di, I suppose, i bobl sydd eisiau gwneud gwahaniaeth? Fedra i fo'n siarad am rhofiad fi hun. Dwi wastad yn deud hynna, achos dwi'n ymwybodol, dwi ddim yn siarad dros bawb, ond o ran beth dwi'n neud ydy, dwi'n yn uniongyrchol, dwi yn trio bod mor wybodus a phosib o ran beth sy'n digwydd yn wleidyddol, ac unrhyw, dwi'n mwyn gwybod sawl deiseb dwi wedi arwyddo dros y cyfnod yn ddiweddar am nifer o bethau gwahanol, ond dwi'n trio arwyddo gymaint o deisebau dwi'n cytuno phosib. Dwi'n sgwennu at feilo tyneddol ac feilo tyneddol yn aml, wel, ar unrhyw beth dwi'n teimlo fatha dwi eisiau leisio. Ac dwi'n trio addysgu fy hun, gymaint o dwi'n gallu. Dwi'n meddwl bod addysg yn hanfodol, ac yn yr hir dymor, dwi'n meddwl bod addysg, fatha mae'r Alban newyddion da, wythnos yma, wedi cyhoeddi bod nhw, wythnos dwytha, dwi'n meddwl, fydd y wlad gyntaf yn y byd i gynnwys addysg bod y gymuned LGBTQ+ yn rhan o'r cwricwlwm nhw, sydd yn newyddion mor anhygoel, achos dwi'n meddwl bod addysg ydy'r prif beth i gael gwared i helpu gael gwared o arwahanu a chasineb ar sail unrhyw beth, addysg gyda'i gyd. A dwi'n meddwl sy'n dechrau o mor gynnar a phosib yna y gorau yn byd ydi o pan mae bobl yn tyfu fyny wedyn. Sôn chdi bach fwy am bethau da chos mae yna lot o bethau da am fod yn rhan o'r gymuned LGBT. Oes, mae'n fab. Ers i ti dod allan, os ti'n gorfod rhoi mewn geiriau, be di'r gwahaniaeth rhwng pam oedd ti'n methu dod allan i rwan lle, ac pam bod dy hunaniaeth LGBT ddim mor bwysig i ti? Mae di wneud i fi, pan o'n i'n tyfu fyny, o'n i'n gorau craffu ar fy hun yn fanwl iawn, ac bod yn ymwybodol iawn o pwy ydw i, beth sy'n ymlaen yn ymhen i. Ac oedd rhaid fi wneud penderfyniadau o fysa'n rhoi fi mewn sefyllfaoedd sy'n gwneud fi'n fregus, I guess, neu felly oedd rhaid fi... Dwi wedi dod i'r nabod fy hyn yn dda iawn oherwydd bod fi wedi gorfod gwneud penderfyniadau reit fawr ynglyn â enghraifft dod allan, a oedd yn teimlo rhai mawr i fi. So, hunan hyder a... Felly, ar ran hynna, dwi'n meddwl bod y ffaith bod fi'n hoyw, dwi wedi gorfod mynd drwy ar siwrne bersonol oedd o di adnabod fy hun go iawn ac gweithio arna fi fy hun. A be arall, mae'n gymuned mor liwgar
A dwi'n golygu hynna o ran vibrancy ag egni ag a mae hynna, enghraifft, mae Pride, cer di unrhyw dathliad Pride ac mae'r dathliad fwyaf bendigedig yn ogystal â bod yn wleidyddol, a mae'n ran sydd yn gymaint o dathliad ohono fo, ac mae'r gymuned yn gwybod yn iawn sy'n mae'n dathlu, so fyswn ni'n argymell i unrhyw un fynd i dathliad Pride pan mae'n saff i wneud hynny ar ôl y clo mawr yma. Ie, ar ôl bob dim fod drosodd. Yeah. Wel, yn amlwg mae yna bethau sydd wedi cael dylanwad arna ti hefyd. A be ydi rheini? Be sydd wedi dylanwadu di? RuPaul's Drag Race a RuPaul yn benodol. A dwi'n gwybod, wrth drafod RuPaul's Drag Race, dwi yn ymwybodol bod yna sgwrs sydd yn digwydd rwan ynglyn â diffyg gwelededd bobl traws ar y rhaglen, a dwi yn ymwybodol o hynna, a dwi ddim yn cytuno efo'r rhaglen am hynny. Ond mae'r cwestiwn wedi atgoffa fi, dyna be mae bod yn hoyw hefyd, ti'n teimlo fatha weithiau, wel o'n i'n teimlo yn tyfu fyny, ag weithiau bellach, ti'n teimlo bod ti'n chydig bach ar y cyrion yn edrych i fewn ar sut mae cymdeithas yn gweithio, y bocsys sydd wedi cael eu creu yn cadw ni lleden ni. Felly dwi yn teimlo weithiau bod gynnon ni safbwynt sy'n chydig bach ar y cyrion neu tu allan, sydd yn rhoi chydig bach fwy o, sydd yn rhoi safbwynt gwahanol i chdi ar gymdeithas, ac sy'n golygu bod ti'n gallu cynnig safbwynt wahanol i gymdeithas. Ac a'n ôl at RuPaul's Drag Race. Ie, dyna ni biofyn i ti wan. Yn ôl i. Ie, yn ôl i RuPaul's Drag Race. Rhaglen ydi pwy bynnag sydd wedi gweld ti. Rhaglen cystadleuaeth realaeth, lle mae drag queens, oedd y cyfresu cynta, oedd yn America, debyg iawn i The Apprentice neu America's Next Top Model. Mae'r drag queens ma'n cael dod at ei gilydd i un stafell, ac dros gynnod o 2-3 mis, maen nhw'n cystadlu i gael y teitl Drag Queen, America's Next Drag Superstar. Bellach, mae yna gyfres ym Mhrydain, mae yna gyfres yn Canada, mae yna gyfres yn... mae yna un gyfres arall yn Thailand, mae'r gyfres honno. Ond fel dwi'n dweud, mae di mynd yn gyfres ryngwladol sydd oedd nath ddechrau yn un underground reit cult. Dwi'n cofio, o'n i'n gorfod ffeindio ffurf amgenach a'i gwylio hi ar yr internet, achos doedd o ddim ar unrhyw sianel. Lle fi am ffrindiau fi gyd yn trio ffeindio ffordd o ffeindio'r penodau yma, achos oedd o'r tro cyntaf go iawn i fi weld bobl o'r gymuned LGBTQ yn cael eu cynrychioli yn y ffordd fwyaf amrwd ac agored, ac ti'n cael clywed, achos mae'r rhaglen yn cynnwys drama, ti'n cael mae'r drag queens mae'n gyd yn gwisgo'r dillad a'r coler a'r wigs fel lliwgar. Ti hefyd yn cael ei straeon nhw, sydd yn aml iawn yn rhai tris ond eto gobeithiol. Ac felly, ac mae'n anhygoel sut mae hon wan di tyfu fod yn y rhaglenni reality fwy poblogaidd y byd. Ac dwi'n meddwl bod y wedi, mae fatha, o'n i'n teimlo'n gwylio fo bod fi wedi ffeindio mhobol. Os nag oedd o'n amgylch, dwi wastad yn gallu troi RuPaul's Drag Race ymlaen. Ac dwi'n gwylio fy nghymuned ac yn rhan o rhywbeth, ac yn rhan o deulu mwy, lle. Wel, sôn am gwylio a pobl yn gwylio pethau, wel, ti'n wyneb ar rhaglen Round a Round Ysbryd yn dweud, a yn chwarae cymeriad hoiw yn fanno. Sut dimlad di, Fyddwn ni'n sôn gyda am gwelededd, wel, ti'n rhan i ryw raddau o'r newid na lle rwan, mae yna bobl hoiw ar yn sgrin ni. Sut dimlad di? Dwi'n gwbl normal i ti bod o'n swnio bod o'n byd. Beth sy'n gret di, dwi yn teimlo fatha unrhyw aelod arall ar cast, a mae hynna, mae'r diolch i hynny i'r criw, i'r cast yn amlwg, ond hefyd i'r criw sydd, i'r cynnyrchwyr a rhai sydd sgriptio. Maen nhw wastad wedi ymdrin, achos ges i... Mae yna ambell i stori efo cymeriadau eraill yn dod allan yn Round a Round, lle oedd Rhys fy nghymeriad i'n ymwneud efo'r cymeriadau hynny. Ac o'n i wastad yn cael trafodaeth, oedd nhw wastad yn fy nghynnwys i wneud trafodaeth, hyd yn oed ar set, ac efo cynnyrchwyr, felly
mor falch o fod yn portreadu Rhys ar rownd y rownd, achos dwi'n teimlo bod bod yr cwmni yn rhoi y parch i'r cymeriad fod yn gymeriad fath o unrhyw un arall ac yn gymeriad cyflawn, nid yn stereotype. Ac dwi wedi cael profiadau hyn yn y gorffennol, achos dwi wedi chwarae lot o gymeriadau hoio, ond dwi'n teimlo fo Rhys bod yr sgwenwyr a'r cwmni i gyd yn wedi wneud o'n gymeriad fath unrhyw un arall, ac yn gymeriad cyflawn, efo taleddau a'i gymeriadau hyn. Do'n am yr cymeriad cyflawn, mae'n broblem dwi'n meddwl fatha sydd yn gwynebu cymeriadau LGBT, dim gwynebu'r cymeriadau, ond mae'r ffaith bod lot o gymeriadau LGBT yn cael ei roed mewn i opera sebon neu mewn i dramâu neu theatr oherwydd eu bod nhw yn LGBT mwyn achosi drama neu mae'r wastad yr coming out story neu yr hynny i gyd. Yndi, mae hynny'n bwysig gweld, ond weithiau mae'n neis hefyd gweld bobl sydd yn cael bywydau llwyddiannus ac bod nhw'n byw bywydau a digwydd bod nhw yn LGBT. Yn hollol, ac dwi'n teimlo weithiau beth sy'n gret, enwedig o'r cymeriadau cyntaf hoio ddoth ar yn opera sebon neu falle ydy, oedd o'n agor y sgwrs ynglyn ydy bobl eisiau gweld y cymeriadau hynny, sydd yn dda ar ran trafodaeth ac dod â barn bobl i'r wyneb mwyn cael y trafodaeth hynny. Ond beth sydd wedi bod yn greit am Rhys ydy mae wedi cyrraedd, mae'n hoio, dydy o na'i deulu fo, na'r gymuned efo problem amdano fo. Felly dydy o, mae'n yna heina fatha, mae'r rhaglen yn portreadu rhywbeth debyg iawn i be fysa'n mhrofiad i fel person o hoyw yng Nghymru. Ac felly mae'r hyder yna, mae'r rhaglen wedi rhoi yn cyflwyno cymeriad Rhys yn galonogol iawn, dwi'n meddwl, ac wedi bod yn fraint, mae'n fraint chwarae'r cymeriad Rhys. Un peth yn sydyn, cyn i fi symud ymlaen i'r cwestiynau sydyn sgyn fi ar dy gyfer di. Cyn i ni gloi. Ond mae'n sgwrs wedi digwydd yn ddiweddar yn does, os ei dal yn parhau o'r rhan gwelededd ar y sgrin a yr angen i bethau bod yn fwy gynhwysol ac yn fwy, bod yn fwy amrywiaeth ar y sgrin ac yn theatra ni. Be di dyfarn di ar hynny? Ti'n meddwl bod Cymru ni digon? Ydyn ni'n digon am gwelededd? Wel, yn gyffredinol i ddechrau, dwi'n meddwl bod... Wel, mae'r ffaith bod ni'n cael sgwrs fel hyn wan, fel rhan o arlwyr Eisteddfod Genedlaethol, yn dangos ein bod ni wedi symud ymlaen lot fawr o'r lleddau ni. Dyda 10 mlynedd ôl, a mae hynny'n gyffredinol, dwi'n sôn just yn Eisteddfod fan, ond ydyn ni digon... Alli di beth beidio wneud mwy, dwi'n meddwl, fel oedden ni sôn ynghynt o ran... beth sy'n digwydd amgylch y byd, a falle fedrwn ni beth stopio cwffio am hawliau pobl. Felly, yn sgil hynna, na, fedrwn ni wastad neu mwy. Ond hefyd, dwi'n dweud, mae'r ffaith bod fi efo safon byw, dwi'n ofnadwy o lwcus, a fatha, dyn nhw'n gwneud sens. Mae'r ffaith bod fi bellach yn gallu byw fel person hoyw o gored, yn Gogledd Cymru, mewn cymuned cefn gwlad, yna, mae yna newid mawr ers pan ni'n ifanc, felly mae yna newidiadau mawr wedi digwydd sydd yn wych. Ond nid da allan gallu gwell, ynddo, a dwi'n cyfri'n hun yn yr gwaith hynny, felly yna sy'n ateb i. Ar y nodyn yna, dwi'n di symud i'r rownd. Fi o hyd i bod eisiau neud hyn, a dwi'n eisiau just gofyn cwestiynau quickfire i ti. Mae'n just bod yna rhywbeth dwi'n licio am clywed pobl yn cael ei reid ar y spot. Felly, Wicked neu Wizard of Oz? Wizard of Oz. Beyoncé neu Elin Fflyr? Dwi ddim yn deg! Dwi'n caru chdi Elin Fflyr. Quick! Na! Elin Fflyr. Elin Fflyr. Gogledd neu de? Gogledd. Rw Paul neu Rownd a Rownd? Rownd a Rownd. Dy hoff fwyd? Lasagna chips. Maes B neu Theatr Maes? Theatr Maes. Automatic neu manual? Manual.
Tecsio neu siarad? Siarad. Socs efo sandals? Na, wel, dwi'n gwneud am ers lockdown, ond na, ddim yn gyffredinol, na. Byrgyr neu pizza? Pizza. Ag hoff emoji? Hoff emoji. A ti'n gorau neud o fyd? Ti'n gorau fatha danos gwyneb? Lleiad yn mynd. Fab. Dwi'n licio bod yn jyst y gwestiynau cyntaf na, jyst i fatha llorio chdi. Elin Ffleir a Beyoncé, hwnna'n greilan, dwi'n caru'r ddwy'n yno. A ni ofos ti'n cael problem efo rhyw Paul ar ymwyr own, dweud, i fod yn onest. Ond ti'n swnio'n eitha... Dwi'n diplomataidd iawn, dydw. Ac hefyd, dwi'n gwybod geiriau albums Elin Ffleir i gyd, lle dwi'n gwybod y byswn i'n gwybod rhai Beyoncé i gyd. Ac oedd ti'n swnio fatha'n eitha hyderus efo rhyw Paul ar ymwyr own, dweud? Ti'n swnio'n driw iawn? Ynddo, wel, dwi wrth fy modd o'r ymwyr own. Gret, wel diolch mi am treulio'r amser yn siarad hefo fi. Siarad lol, ond hefyd siarad pethau rili pwysig. Ie, sori, sydd ddim mwydro. O na, ddim o gwbl. Sori, son i'n mwydro. Ar y gofyn yna, y gofyn i ni mwydro mwy. Dwi'n gwybod bod wedi dweud hwyl fawr. Diolch yn fawr iawn ti Iestyn, a diolch Eisteddfod. Ta-ra! Diolch. A fyddai yn ôl wsos nesaf efo gwestai arall yn siarad mwy am bethau LGBT yma yng Nghymru. A yn cadw cwmni fi, mi fydd Emmy Stonelick, yr actores. Felly, dewch yn ôl i wylio wsos nesaf.